Chinram au aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. October ni 14 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ralhrang in Matupi khuapi le Tonzang khuapi bom an thlak. Ralbawi pathum an kai. Ralthuam hai daih lo ruangah mipi ralkap pawl in Kantaya khua an suahsan. Ralhrang 30 an thi ih pathum an kai. Ralhrang 15 an thi. Trump in Middle East hrangah a sunglawimi ni ropi a si a ti, timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang in Matupi khuapi le Tonzang khuapi bom an thlak. Chin ramkulh thlanglam Matupi khuapi le Chin ramkulh saklam Tonzang khuapi pawl ah ralkap kawngsil in tuizing ah vanzam in bom an thlak, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Tuihni October ni 14 zinglam nazi 7 hrawngah ralkap kawngsil in Matupi khuapi sungah jet fighter in bom pahnih an thlak ih Matupi Pitu sizung kiangah a tla puak. Bom puak ah sizung mal lai siat ih mithi cu an um lo, tiah a hmun ih um pawl cun an sim. Kan dung October ni 10 khalah ralkap kawngsil in Matupi khuapi sung meiphal zung kiangah pawng 500 ih rit bompi cang pahnih an thlak zo ih biakinn pakhat a siat. Mithi khal an um. Inn dang pawl khal bom in a peng ah, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Matupi khuapi vanzam bom thlaknak thawn pehpar in Matupi khuapi control tu MRO CDF Matupi cun thusuah an tuah hrih lo. Cuvek thotho in Chin ramkulh saklam Tonzang khuapi khal tuihni sun hnu nazi 2 hrawngah raldohnak vanzam hmangin ralkap kawngsil in bom veihnih an thlak ih siatsuahmi umzat kan fiah thei hrih lo, tiah khuami pawl in an sim. Mizan October ni 13 khalah Hakha peng Vanha khua tlawng inn ah ralkap kawngsil in jet fighter in bom an thlak ih tlawngta pahnih an thi. Kan dung October ni 8 khalah Mindat peng Wanmatu khua le Ṭhinchawng khua ih tlawng inn le bawra sawng pawl ah ralkap kawngsil in raldohnak vanzam hmangin bom an thlak hrim zo ih tlawngta pathum le rualban lo nunau pakhat an thi. Ralkap kawngsil pawl vanzam bom thlaknak ruangah Mindat peng sung ih tlawng inn pawl le Hakha peng sung ih tlawng inn pawl cu khar ṭheh an si thu ṭuanvo neitu lam in thusuah an tuah zo. Ralbawi pathum an kai. Makui ramṭhen Saw peng Saw khuapi le Ceuṭhu khuapi ralhrang kem ihsin tlansuak ralkap senthum pakhat le senkhat pahnih cu mipi ralkap pawl in an kai ngah thu Yaw Linda nih Ku Aung Ci in a sim. October ni 9 zing ah khan Ceuṭhu khuapi umhmun khuar number 368 Pukpi Battalion ihsin ralkap senkhat pahnih cu MA5 pistol zun khat, 9 MM cerek mu nga, kutden bom pakhat le phone pakhat kengin an tlansuak. Cutin an tlansuah hnu October ni 9 sun nazi 1 hrawngah Yawmiu khuasung ah an lut. Zu dawr ah an lut ih meithal kap puak in zu pawl an laksak. Cu hnuah hramlak ah an tlan ih meithal veihnih an kap bet. Cuihsin zan nazi 7 hrawngah khuasung ah an lut sal ih meithal kap puak phah in khuasungmi pakhat zu lei an fial. Asinain zu lei ding a hmuh lo ruangah hmun dang ah a ret lan ih ralhrang pahnih khal khuasung in an suak sal. Cuih ralhrang pahnih cu Kankaw pengkulh Battalion 13 paralṭha pawl in October ni 10 zinglam nazi 8 le minit 30 ah lamzin sirah an kai ngah ih tu ahcun thusuhnak an nei rero lai. Ralhrang tlansuak pahnih cun ralkap sung ih kan um duh nawn lo ruangah ra tlansuak kan si an ti. Asinain mipi hringhro in meithal veili an kap. Cumi ruang khalah thusuhnak an nei tiin ka thei. Yawmiu khuasung ihsin lamzinpi in an rat lai ah paralṭha pawl in an rak bawi ih an kai ngah thei. Hiti vekin sinak nei cin minung pahnih an tlan ruangah ralhrang 120 rual lai in Yawmiu khua an luhcilh ih an hawl ciamco nain thusuhnak an nei ṭheh in an kir thluh sal, tiah Ku Aung Ci cun a sim. Cutivek thotho in October ni 12 zan khalah Saw khuapi U Phu Hlei Hall ihsin tlansuak ralkap senthum pakhat cu Kankaw pengkulh Battalion 3 paralṭha pawl in an kai ngah ih thusuhnak an nei rero lai. Ralthuam hai daih lo ruangah mipi ralkap pawl in Kantaya khua an suahsan. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng saklam Kali Tamu lamzin par ih um mipi ralkap pawl control mi Kantaya khua cu ralkap kawngsil pawl in nasa tein ralhmai an nor sal ih ralthuam hai daih lo ruangah October ni 12 ah mipi ralkap pawl in an suahsan thu hmunram um pawl in an sim. Kali Tamu lamzinpi par ih um Kantaya khua cu ralkap kawngsil training tlawng a simi Ṭakaka 10 le Kali thawnginn kiang ih um a si. Mipi ralkap ṭangrual pawl in 2024 March thla ah khan an sim ih an la ngahmi a si. Mipi ralkap ṭangrual pawl in kum khat lenglo an um cil hnu October ni 12 ahcun ralkap kawngsil pawl in vanzam le drone pawl hmangin mipum 800 rual lai thawn bur hnih an nor. Mipum an thlau awk tuk ruangah le ralthuam hai daih lo ruangah mipi ralkap pawl in an suahsan. Ngaingai ahcun kan thuthup a put darh ruangah a si. Kan kaihmi lak ihsin mi pakhat ralthuam thawn a tlan ih ralhrang pawl a va kom. Rin a tlak ko ding kan ti ih ral hmaiah kan rak ret. Asinain in phatsan ih ralhrang pawl a va kom. Kan thuhla ziangkim a thei thluh. Vanzam in bom veikhat in thlak ih mipum 800 rual lai thawn bur hnih in in rak nor. Kan tuarnat tuk ding kan phan ruangah le ralthuam hai daih lo ruangah tung kan sip thluh. Do awknak ahcun thi le hliam tuar kan um lo. Kan thilri ṭhenkhat, fangfai, siti, cite le uniform pawl cu kan sung, tiah sungtel pakhat cun a sim. Ralhrang pawl in Kantaya khua ihsin Kali Tamu lamzinpi tluan ralhmai an nor thei ruangah lamzin sir ih um Kantaya, Kanci, Mawlai Kali, Sakta le Thlangta, Mawlai Kali Khuathar, Nansawngpu, Hnahhnuai, Cianset Kung le Ngase Chaumai khua telin khuahra lenglo ih mipi a thawng tel cu hmun himnak hawl in an tlan, tiah buaipitu pawl in an sim. Ralhrang 30 an thi ih pathum an kai. Karen ramkulh Kawkareik peng Nawngmi khuakiang do awknak ah ralhrang DKBA le BGF cawhrawi in minung 30 hrawng an thi ih minung pathum an kai ngah, tiah Karen thuthang hram in a sim. October ni 10 ah khan Kawkareik peng Nawngmi khua lamah ralhrang DKBA le BGF ṭangrual pawl in Ṭhiphusan Dawna tlang lamzin hlun ihsin ralhmai an rak nor. Nawngmi khuakiang an thlen zawngah KNLA ṭangrual pawl in lamzin ah an rak kap. Hi do awknak ah ralhrang lam ihsin ralhrang DKBA le BGF cawhrawi in minung 30 hrawng an thi ih nung in pathum an kai. Ralhrang dang pawl khal tuarnak neknek in dung an sip thluh. Hriamhma ngah pawl cu mi na phurhnak mawtaw in an phur ih Nabu sizung, Phan sizung le Tawngkali sizung ah an ret. Ralkap kawngsil pawl cun an tuarnak tuk ih raldonak vanzam hmangin October ni 14 ah khan Nawngmi khua bom an thlak. Cuih tlunah DKBA le BGF pawl khal in ralthuampi le drone pawl in bom an thlak ve ih Nawngmi khua an siatsuah. DKBA, BGF le ralhrang ṭangkawp in ralhmai an rak nor ih KNLA ṭangrual pawl in Nawngmi khua an rak kap. Minung 30 hrawng an thi ih mithi pawl ah DKBA le BGF cawhrawi in minung 20 hrawng an tel. KNLA ṭangrual pawl in DKBA minung pathum nung in an kai ngah. An sun tuk ruangah DKBA pawl an tuarnak tuk ih ralthuampi le drone in bom an thlak. Ralkap kawngsil khal in vanzam in bom an thlak ve. Kan khua khal a siat thluh zo, tiah raltlanmi pakhat cun a sim. Tu ah hin ralhrang DKBA le BGF cawhrawi pawl in khua panga ihsin mipi pawl cu khualeng suah an awi lo ih ralphaw dingah an hmang. BGF pawl khal mawtaw in an vak rero ih mi an kil ṭengṭeng. Minung an hmuh le an kai ih an vuak an vel, thu an sut. Drone ih bom thlak an phan tuk ruangah mipi pawl cu khualeng suah an kham thluh, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Ralhrang 15 an thi. Sakai ramṭhen Sakai Minkun lamzin ah ralhrang le mipi ralkap pawl an kap aw ih ralhrang lam ihsin minung 15 hrawng an thi. An tuarnak tuk ruangah Pyusawhti pawl in lamzin tluan ah meithal an kap ciamco, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Mizan October ni 13 zinglam nazi 11 hrawngah Sakai Minkun lamzin ih um Leppan khua le Khuṭaw khua karlak ah ralhrang le mipi ralkap pawl an kap aw. Do awknak sungah ralhrang lam ihsin minung 15 hrawng an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Mithi ruang le hriamhma ngah pawl cu ralhrang pawl in an zawn ih Pauṭaw khua Timanchet zung kiang an thlen zawngah mipi ralkap pawl in an rak kap bet. Hi ṭum khalah ralhrang lam thi le hliam tuar an tam tuk ruangah Pauṭaw khuasung ih mawtaw pawl chawsuai in mithi ruang pawl an phursuak. Cuih tlunah ralhrang pawl in khuasung ihsin thilri pawl khal an la. Zanlam nazi 3 hrawngah khan an do awknak hmunah Pyusawhti pawl an thleng ih vei 300 lenglo meithal an kap, tiah khuami pakhat cun a sim. Trump in Middle East hrangah a sunglawimi ni ropi a si, a ti. Israel le Hamas pawl in kaikhihmi le thawngtla an thleng awk ṭheh hnu, nazi rei lo te ah US President le a dang tualsung ram hruaitu pawl in Gaza ih kahcawlnak an tuahmi hngetkhoh sin dingin min an khen ih cumi cu Middle East hrangah a sunglawimi ni ropi a si, tiah Trump in a sim. Israel ram va tlawng duak ih rampi tlangsuak zung sung thu a simnak ah Israel Prime Minister Netanyahu cu Trump in lungawi thu a sim. Cumi ihsin Egypt ram ih an tuahmi Gaza hruaitu luvan pawl meeting nak ah a tel. An meetingnak ah Trump, Egypt, Qatar le Turkey ram hruaitu pawl in Gaza lungkim tlangnak an neihmi parah anmah hrang dinpitu si dingin min an khen. Tuini hi leitlun hrangah ni ropi a si. Middle East hrangah ni ropi a si, tiah Trump in Egypt ram Sharm el Sheikh colhmun khuapi an tuahmi leitlun ram hruaitu pawl hmaiah a sim. Leitlun ram hruaitu pawl siseh, minung tampi in a cang thei lo ding tiin an rel nain a hlawhtling thluh zo ih a netabik ahcun Middle East ah daihnak um zo, tiah President Donald Trump in a sim. Middle East ah caan saupi an rak hngah ringringmi remdaihnak, kilhimnak pawl thawn ṭhansonak lamah kan pan ding, tiah hminkhentu ram hruaitu pawl cun an thusuahmi sungah an tarlang. Cuhleiah Gaza Strip sungah caan saupi hrang daihmi remdaihnak pawl tuah ding, ṭhansonak pawl khal um vivo dingin kan duh, tiah an sim. Gaza lungkim tlangnak hi milai pawl ih santhuanthu sungah a na nguangomi thil pakhat kan phit zo ih ram pahnih hmunkhat ih umtlang theinak ding lamzin sialtu khal a si, tiah inntek Egypt President Abdel Fattah al-Sisi in a sim. Gaza do awknak cem dingin Trump ih khua a khan dan vek a si le Palestine thawngtla an kaihmi minung 1968 pawl an thlah thu thei si. Nidang pawl ah Hamas pawl in an kaih lai ih an rak thahmi Israel mithi ruak 27 pawl khal an pe ding. Himi hi an lungkim tlangmi sung ih tel thupi pakhat a si. Hmaisa kahcolhnak an rak tuah ah khan kaihkhihmi minung 27 an rak thlah zo. Tuvekin kahcolhnak an tuah thei ruangah Gaza ih umtu pawl cu an hna a ngam thlang nain do awknak ruang ih siatsuahmi pawl tundin salnak dingah cun caan saupi duh lai ding. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.